Да. Короче, гачире, команду скажите. Вылези из-под стола. Мага, мага. Посмотри на Киса верёвка? Тамам, хорошо. Мухтар! Я, верёвка. Что нахуй? Киса, МухӀаммад, ну, къада самазиво. Тихо.